Nang matha non non. East West Dima Hasao non MLA ta hai he. Ako MLA kali asi tin election ta hai he ne pu dak ji. Jongsi APHLC haidet, inut bra candidate haidet pulote East West Dima Hasao a-arphek do-an neliphan asap dena. Lasi puthot, puthot, puthot lamthe nangkevanpi abang komatlo pute S Enghi YouTuber. S Enghi YouTuber along ke ketia ta monit aphan lam voive lapen APHLC aphan kasorsa lapen Congress aphan kasorsa abang heno-ikpik. Kopi komat asong HSDF laso alangtum keseng komatlo pulote lake Rajen Timung riho. APHLC aphan ta riho pu, Congress aphan ta riho pu mate Rajen Timung si non riho penaklo, party kepaphu. Lapen inut amonit kipu do APHLC haidet pulote lapen East West teme arphek pen nangsapji, nangpasap nang pu mati di. Haidet nangphan nangsi nangsap aphrangji, to tangte laso alamthe arju-ikdet tha. Dima Hasao non MLA ta hai he. Ako MLA kali asi tin election ta hai he ne pu dak ji. Jongsi APHLC haidet, inut bra candidate haidet pulote East West Dima Hasao a-arphek do-an neliphan asap dena. Atum. Lasi thihek pen menta nangtum laso video atum menta langpon-oklo. Lake kopilo kosonlo pute haidet mate remhak pen pulote lake puthek thedetlo. Seta haidet pulote mo sap-i longpop na. Komat kopi amonit ma labang ke nanglitum kelang pen mata chiniji. Konat arong ma, kopi arong ma detail arju-ik tha. Lake komat konat pen ajakong si lason alam kaningje longpop ma. Karbi pu hok hedet nangji, neli sodak pen pinrem lo amonit hani Karbi pu hok he. Jontu janowar pu ta pudet seta alang chetheklonglok pute neliphan ning oiri. Neli ke YouTuber chot ke. Sitame pu nangkoklo ining ipung pen ke. Nangli non laso alam aphrang kachevar hedi, kaningje paphrang. Mo jongsi haidet te nangliphan arphek pen nangsap longpop nang. Labang ke klardak alam. Labang munthi phakani, majok a-Karbi hiat seta. Ako dak eson hi pu do. Atum pu nangkoklo non ke neli APHLC kalidetlo. Aphrang ke APHLC lo, APHLC. Neli ke aphrang ke APHLC amonit lo pu, non ke kalilo. Aphrang ke APHLC amonit tahai po, non ke tangka kilo kejoine ma Rajen Timung along chepa-ok undetlo. Lata question arju thu meme, answer nangli prai thekji ma thekthe ma lake apor si nangthanpo. Sitame apor le chonghong nang, haidet pulote arphek pen nangsap non pu mati di, arphek pen sap nangkokpo komat abangphu ma. Neli APHLC along abe kedun pu kali labang ke. Congress anta sorsa ri, lapen APHLC anta sorsa nangne, lake klardak alam. Mo nangliphan arphek pen nangsap longpop nang. Komatne abangphu ma. Nanglitum kelang pen mata pangthek non, address nangthan non, sodak pen ingsai nei pusi S Enghi YouTuber pen pinrem lo laso abangphu aphan, monit kalilo pusi hok nang pu ilitum comments along pachini non. Tangte laso video teme pini le thot teme la-an than pensi neli lamthe ingtonkoklo lapen langmesen pen tum subscribe it lapen share iknon, kardom, dumi thakme.